Evet arkadaşlar, o beklediğiniz video geldi. Bakın. Böyle bir tane saatimiz var. Mutlu 2. Ekran açık. Türkçe arkadaşlar, Türkçe. Ya bir susun, video yapıyorum, video. Arkadaşlar bakın, bunu Türkçe yaptım burada. Bakın, uçak modu kapatıldı yazıyor. Yani ben bunu Türkçe'ye çevirdim. Kuarkada okutarak yapabiliriz. Sponsor değil. Müzik yazıyor. Oha, bay bay. Detaylı. Wow. Bay bay.